Amor a primera oída. Bueno, ¿por qué no nos concentramos en algo más importante como, por ejemplo, terminar de editar mi video? Hey, ¿me estás escuchando o no? Sí, perdona. Es que necesito saber más de ella. Sí, a mí también me gustaría saber más acerca de la chica que me sacó la entrada, pero bueno, ahora hay un video que terminar y mis fans me están esperando, primo. Claro. Y no podemos dejar a miles de personas desconsoladas llorando porque Alex no las hace caso. Chicos, ¿preparan la mesa, por favor? Sí, ahí vamos, más 5 minutos. 2 minutos si no desconecto internet. No. Vamos. Ahí vamos. Alex, ¿podés hablar con tu hermano a ver si lo convences de que cene con nosotros? Y Manuel, no le lleves más comida a la habitación. Si te pide algo, decime a mí, ¿sí? No sé qué le pasa conmigo. Todo lo que hago le molesta. No es con vos. Está así porque se cumplen 10 años del accidente. Víctor se pone mal y ella se pone peor. Debe ser muy duro para Víctor. Sí, para todos es duro. Yo también perdí una hermana. Sí, pero bueno, Lucas y Víctor eran compañeros de banda. Debían estar muy unidos. Y bueno, con más razón. Si quiere estar solo, que lo dejen. No podemos intentar ayudarlo. No, primo, deja. Mejor terminemos de editar el video que tiene que quedar genial. Dale, sonríe. No, ¿por qué le ponés pausa? Justo ahora venía la parte más divertida, cuando invito las caras de Villalobos y Kepcho. Sí, pero estos son los vídeos de la fiesta. Creí que querías editar tu vídeo de confesiones. Bueno, pero le podemos sumar partes de la fiesta. Esa fiesta no tiene desperdicio, 100% genialidad. Y 0% humildad. No sé, podríamos poner un insert al final como preview para el próximo vídeo. Buena idea, ¿eh? Hacemos muy buen equipo. La fiesta está en lo más alto, puro power. ¿Y ahora qué pasó? No me lo puedo creer. Por eso no había nadie en el baño. Porque salió mientras grababas. ¿Sabes lo que significa? No te sigo. Es ella. La chica de la voz.